Amen. Wabathanda singahlala phansi imizuzu embalwa. Incindi yamadolo ami iphelile. Sizawukhawuleza sithandaze bathandekayo. We have totally run out of time. Amen. Sikhuleke thina koronta. Night prayer, iba night prayer kuqhwatshwe izandla singapeniki. Yeah. Amen. Saqitha kuleyo level, level yoba simenywa kwi-night prayers njenganamhlanje. Obeza ispeaker sokugqibela ushumele sekwabantu abayi-3. Thina lapho sanyamezela. Phofu ndiye ndibe nento ke ethi andifuna ukuyivimbela mhlawumbe ukhona nokuyedwa kungenze kuba kanti ndithunywe kuye. Amen. Ndiyacela ke bathandekayo bam sizama ukugcwalisa ezi zitulo zilapha ngaphambili. Ndicela sizama usondelela apha ngaphambili sifinishe nje ezigap egameni likaYesu. Sizama ufinisha. Ndiyacela nakweli cala sizama usondela sifinishe igap. Kubusa intando yakho tembale ndalo yonke. Singaphakama nje imizuzu noba mibini sibeke izinyawo zethu. Sithembele onamashahataya abefundisi bonke egameni likaKristu Yesu ngokuzithoba okukhulu. Amadolo wami ayatyebezela nyange ngoku. Ndibulisa abefundisi bonke, apostle, bishops, every servants, prophets egameni likaKristu Yesu. Let me greet our host udokotela. Amen. Be greeted egameni likaYesu. Amen. Ndibulise ke abashumayeli banamhlanje, ndiyazithoba bathandekayo. Amen. Egameni likaYesu ndizibona ndingoyena omncincane namhlanje. Amen. Andiyazi but ikhona nento ebilayo apha kum ngaphakathi, kodwa ke sizobona uba uThixo uthini. Ndizothandaza nje sizovala. Ndibulise abazalwane namanabo usizwe pha. Sizwe is hosting an open air from the 1st of November till the 3rd of November. Izabe pha Boxer ANU1 namke usizwe ungawivisha nje. Yes, so that abazalwane baqaphele. Bulisa uThoni egameni likaYesu, utata nomamnekile, ndiyambulela kakhulu uThixo ngabo. I am with them. Amen. Ndibulisa umvangelo uNtele, ndibulisa umvangelo yes, ndibulisa umpostoli uJikeka nomfundisi uLipho egameni likaYesu. Amen. Kushunyelo ke apha bathandekayo bam. We are just going to wrap things off and pray. Ufikile apha umvangeli uNtele and he ministered that above all the things that we have, but we have the name of Jesus. Amen. What is inikiwe igama ngabe sefika umvangeli ayambitelefana. Yes, wafika wabe sisitsho that obedience is the key. Amen. Fikeleke
naye. Amen. Pastor Hlebu said most of the things that the Lord dropped in my spirit, bathandekayo bam. Amen. Kodwa ke ufikile wabethetha ukuba kusetyenziswa lento ikuwisileyo ukuphakamisa. Setyenziswa lento lahlekelwe yiyo ukubuyiselwa. Amen. Siva umpostoli ujikeka ngoku esithi ukuba what are we without the oil? Amen. Bahlobo ndenza ngalo kuluhlobo endidla ngokwenza ngalo xa sihleli kwi-discussion programs. Amen. You need to know from the first speaker ukuba uthixo bethini. Amen. Shortly bathandekayo, I'm not going to be long. Kukusasa sizawuthandaza. Sibulela kakhulu sisimahle osiqhubela inkonzo emnandi kangaka. Ngoku ndi-approachwayo khange ndinikwe a scripture reference. Amen. Kuthiwe what do you have? And indeed a lot of scriptures came into mind, and I had to go search, communicating with Tony namhlanje. Did Tony, I know that the base scripture and the goes out it's 2 Kings, of course, because kulapho uvela khona lo mbuzo abe bright and abe great emba intoni leyo nayo. But I had to check again on other scriptures ndive ukuba inoba into esondeleyo kwinto esinayo intoni. Checked on the book of Exodus chapter number 4 from verse number 2 to 5 asizoyifunda but ndiyagqitha nje. Then siva iBhayibhile ithetha of which bike yakodwa apha ngulatha besenza umnikelo. Siva iBhayibhile ithetha ngoMoses. Then iBhayibhile ithi uMoses wayesalusa, and ithi ungayidlala le keyboard ungabinawari. Ithi iBhayibhile ekwaluseni kwakhe he had the rod, and njengoba wayenale nduku nje wayewazi umsebenzi wale nduku ngokukwazi kwakhe. Amen. And wayeyisebenzisela ukwalusa. So he knew the ordinary work of the staff or the rod that he was given. So wayeyazi uba leyokwalusa umbonile kuthixo emnceda kwezinye izinto esebenzisa intonga. But this one time God is about to send him to Pharaoh. Onamasakataya elemende yakasatapa. But kuye kwanyanzeleka uthixo uba phakathi kwemiqondiso azawuyenza sataya ekapasaya akhe abuze kuMoses inimasatapaya uthi uMoses uzawubonwa ngomangaliso njani kwaFaro. Uthi uthixo Moses intoni le isesandleni isesandleni sakho osatapaya ngoba iusenamaya kwezinye izinto you only need to recognize what is in your hands. Ubethele esandleni. So as I was browsing through my Bible, intoni lapho ebathandeka ngicela sibambele sizongena apho kufuneka sikhona sizothandaza. Intoni isesandleni sakho. Now ithi iBhayibhile uMoses wathi intonga onasathaphaya ikhona into enimangalisayo ephethwa nguThixo. What do you know? You know that this is a rod. Can
when you throw it down, ithi iBhayibhile xa yayilahla phansi shayakaya yajika yayinyoka bathandekayo. Ndingakhe ndimemeze kulo mzuzu one ukuba amandla ento inikiweyo ungangawaboni until you throw it down. Until you use it, you might not understand its power until you use it. Ndizoneneza ekuseni ndithi xa kuyisebenzisa uzobona amandla ayo. Kudala uyazi uba intonga, but can you throw it down? Ithi iBhayibhile yajika yayinyoka ithi wothuka uMoses wabhekela ngoba xa uyisebenzisa iyakothusa nawe. Use it till it shocks you. Ndiyacela sihlale phansi ke xa imizuzu for years he was using the rod and it never even crossed his mind ukuba ngenye imini ngajikile inyoka. No. Ndiyacela sihlale phansi bathandekayo. Ndifuna siyenze into ethandazisayo abanyana. So I had this scripture, 2 Kings 4 verse 2. Andizoya kuye abazalwane bamshumayeli. Then I had this Exodus chapter number 4 verse 2 to 5. The reason why I had to do like this namhlanje bekhe ndashumayela kwenye night prayer previous weeks, I think 2 weeks ago, if not one. Nafika pha mfundisi uDliphu apho stage ngeke. Andifuna ukuthi izinto zamashwa le nto yoshumayela ekugqibeleni kodwa ndando kaThixo. Ndinale nto yofaka ekugqibeleni bathandekayo. Andikhona powerful bona nje. So when I got there, I had something prepared. So when the first speaker got into the altar, wayishumayela yonke laa nto ndiyilungisile. And the second speaker as well. Why? So I was like, God, I'm just coming as I am. So, no mfundisi uDliphu bendishilo ke egrupini kaWhatsApp ba umfundisi uDliphu akashumele nomva kunami. Ndiqondile izaba khona ingxaki. Oko ndigcwele la Obadiah besiza naye. And like I'm not gonna even go there because he said exact things in Jesus theater. Because I was gonna speak about the investment. Our Obadiah, then it was rewarded. Amen. Yabuyiselwa ebantwaneni bakhe. But uyanibhida ke xa iphindisisa no John chapter 6. One of abazalwane bapha etimini uthe ngenye imini, Prof, uba kushunyayelwe into oyilungisileyo wenza njani? And I said to her, iphinde. So it bounces back to me today. Can we go to the book of John chapter number 6 verse number 1? And the repeat bathandekayo bam. Umfundisi uDliphu uthe xa ebamba laqoma. Yo. Uthoni can testify okonsithi ubakhe yashunyayelwa Thixo ndizawuthini.
But there's something that is burning my heart, and of which I think they can say the second evangelist Mentals. Amen. Because I cannot go that saying. So you will get the Mentals, evangelist Mentals. The matter of Onyana. I think that's what is laid in my spirit. Ndicela ukuyifunda from verse number 1. God help us, 10 minutes, please. It's 49. It's 50. I have 10 minutes. Let's go together. Verse number 1. After this, Jesus went to the further side of the Sea of Galilee, that is the Sea of Tiberias. Verse number 2. And a great crowd was following him because they had seen the signs, miracles, which he continually performed upon those who were sick. Verse 3. And Jesus walked up the mountainside and sat down there with his disciples. Now the Passover, the feast of the Jews, was approaching. Jesus looked up then, and seeing that a vast multitude was coming towards him, he said to Philip, where are we to buy bread so that all these people may eat? Number 6, but he said this to prove, to test him. For he well knew what he was about to do. Can we highlight that? But he said this to prove, to test him. For he knew well what he was about to do. 7. Philip answered him, 200 pennies, $40 worth of bread is not enough that everyone may receive even a little. This is number 8. Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, there is a little boy here. Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, there is a little boy here who has with him 5 belly loaves and 2 small fish. But what are they among so many people? Jesus said, make all people recline, make them sit down. Now the ground, a pasture, was covered with thick grass at the spot. So the men threw themselves down, about 5,000 in number. Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed to the disciples, and the disciples to the reclining people. So also he did with the fish, as much as they wanted. Father, this is your word. Speak your word this morning. In Jesus' name we pray. Amen. Can we picture what is happening here? Just for a few minutes, then we pray. Iti Bible kukhona inkitha yabantu, and le nkitha yabantu is following Jesus
And as they are following Jesus, and as they are following Jesus, apparently they were hungry. And njenge belambile nje okokuqala ngingasibambe into ethi asivanga noyedwa othi ndilambile. Though they were hungry, akakho noyedwa that stood and said, I am hungry. But ithi iBhayibhile bengatshongo babalambile uYesu anamasana ngoba izidingo zethu uzazi singekazitsho, izicelo zethu uzazi singekazitsho. The Bible that Jesus had to look for something to eat. Hayibo Yesu kubane bethe ulambile akukamntu uthe ulambile kodwa uYesu, him being Jesus, had to look for the needs of these people. Guys, anandlike bani mama ngenyawo. All right, it's fine. But it's okay. So, akufikwa apha uthi uYesu singasifumana bisonke, for these people are hungry. Ithi iBhayibhile yayinkitha yabantu. Kaske ndivilo noba bathathu abantu namhlanje balungaviwanga befundisi, kaske ndiviwe ngabazalwane. Naba bantu baninzi wathi Yesu singasifumana isonka. He had to look around. Waphendula omnye wathi nemali le asoze enough for uphengela inkitha engaka ngosathaphaya ngoba bathandekayo bandiswe ibethelele intwethi baninzi abalambileyo. Ayifiwa ke ngokule, ayifiwa ke ngokule, ayifiwa ke ngokule. Istress salophendulayo ubona abaninzi abalambileyo. Ngekungcono babekuzawuphathwa bathini abanye bahluthi kodwa ne-5,000 yonke ilambile. Ayanda yasata asithunywane kwabahluthiyo kodwa sithunyiwe kwabalambileyo. Sakayakaya repasata. Oh, Lord, sincede kusisa uthanda ikawukubelea. Okay, brother Lord, even what we have might not be enough to feed these people. Shanaha kasai hina masaya. Ithi iBhayibhile kwathi kanti apha kubafundi bakaYesu sekhathaphaya hila masaya ukhona umfundi that is called uAndrea. Yes. Sometimes you abaphakathi kwabo uAndrea usekhathaphaya anamasaya. Can you speak about Andrea just for a few minutes? Andrea is the older brother of Simon, Peter, Petros. Petros niyamkhumbula bathandekayo. Ngulo ithi iBhayibhile kwakhe kwabuzwa abantu bathi ndimbani, bathiwa ke nina nithi ndimbani. So he was the one owatyhilelwayo. Namkhumbula nave but umkhulu wakhe umkhulu kaPetros uAndrea
Ndedwa noPetros ke yathethwa maneno abakaninzi babe ngabalobi benhlanzi, right? So Andrea knows how to fish, how to be a fisherman. Ina Messiah ifisha khoyo apha phakathi uyifake vumbi anamasaya anapasaya. That is why inhlanzi lobunyana usifihlile kodwa ngoba Andrea engumlobi uyalifa ivumbi ngoba kukhona inhlanzi esikhoyo. Ngoba bapostile baba ndizothetha apha the power of recognition. Ziyabuya kodwa ithi Bible. Now that Andrea was a fisherman, he was not only just a fisherman and not only just a disciple, but he was an apostle. And one amongst the responsibilities of the apostle, one amongst the responsibilities is to recognize what has been given to the Son and raise the sons. Umilu Andre waphendula yena kuba uneliso lobona bangubani onikiweyo. Bathandekayo baba, not that we don't have sometimes, kodwa bekho abapostile abaqaphelayo ukuba kubekwe ntoni kulo. Ndicela ukuyiphinda le nto, ndicela ukuyiphinda ngoba uAndrea wakwazi uqaphela that amongst these people there's a small boy ekapasaya wayokonyulwe emva. Usmall boy waziswa ngaphambili. Usmall boy wonyulwa ngumpostole. Usmall boy Holy Spirit. In the days that we live in, it's not Andrea, but no baby born song basip. Go to Bangladesh. Sizothandana into entshoyo namhla. Ethayi ngoba ukwazi uhlabelela xa udinga uAndrea. Andrea sizotsho namhlanje ndithi baninzi abanikiweyo awo Andrea bayabavalela. Ndingake nditsho bhayi ndithi oko kwasebenza bayi-one kanti kukhona abanehlanzi lesonto that are able to feed the multitudes. Ngoba abaninzi balambile siphinde sasonta namahlanzi wekubona ikwekwana kanti uthi kuthiwa isikaftina. Bendithe kwenye indawo ndandiziyekele izinto zoshumayela kuna-iPray ngoba ndikwazi nasendifuna isemina ngoku so that you understand what has been given to you. Bathandekayo baba, sibiziwe nguThixo, sibizwe singaqualify, sibizwe singekho ngcono, but we are chosen by God. Xa ekhangela uThixo akajonga abaphethe imiboko. Nansi indawo sincede moyintweni.
Now, the small boy, when Andrea recognized that this boy has got bread and fish, I am a small boy. But so prophet in though you can be small, though you can be undermined, the multitude is hungry for what God has deposited in you. Njengoba ubuye umvanje kukhona inkitha yabantu elambileyo. Lambele lethu lapha kuwo. Njengoba lusithayo yami lento yobani kukhona inkitha yabantu abalambileyo. Shembe wena uphuma kweshintile ngenxa yokunyanyiswa ngusista bani kukhona inkitha yabantu abalambileyo. Lethu lapha kuwo ulibasisa abaninzi. Ulibasisa abaninzi. Hey, ulibasisa abaninzi. Wena uthi usatisfy feelings zakho kanti baninzi balambile for the bread that has been given to you. I feel God is talking to someone. Whenever we would hear God. I am looking for a man. Oh. Oh. Mhlambi zange ndiyive mna esithi ndikhangela abantu ngalo lonke ixesha xa evelayo. He always searches for one man to restore the nation. Awuyazi uba kungabuya bani ngale nto lapha kuwe. Awuyazi uba kungaphila bani ngale nto lapha kuwe. Shona babaha labasai. When God is speaking to Jerusalem, after one women twins you and they went to exiles and they experienced a lot of things. Now that they were restored back to their place, the Bible it well impilo ye exile. Bafike Jerusalem baba comfortable. We are people Chico. We want that inside. Arise and shine, for the glory of the Lord is upon you. Jesus. You are not just shining for you alone. Zokhumbuza abantu bebesithi benzela umfundisi ayenzela umfundisi lento kunezizwe ezidinga lento Thixo ayibeke kuwo. Only just recently throw the towel. But you have given up to your leg. Can you afford 5,000? That is hungry. He's not a small boy. Arise. He's not a small boy. Arise. Oh. He's not a small it's lunchtime. Makako is kaftin. Tell us put on the speakers now was it. Tell us put on the song is shot. It's lunchtime. Tell us Kraken is kaftin. Tell us Kraken is kaftin. Tell us Kraken is kaftin. Paya primary. They're sitting at break time. Shaka paya.
kukhona imithi apho ndandifunda khona shekaphaya rapakasata ilabasaya ulabasateka inamasaya siyohlala ngasemthunzini ilabasaya kuqhaqwe iskaftina disonanesa epai tete it is the lunch time upete ntoni wena isanepepete masiqhaqwe iskaftina you've been reserved for a long time. Kudala, usenza, namhlanje, masiqalwe. But pray, I never knew what God has deposited in my life. That in the cut is casting. Kanti baninzi abalambileyo abazobenefita kule nto uThixo andinike yona. Bathandekayo, nathi asiqala ngasabamba imiboko inamasataya sigqithile kwezi stage zokusi-undermine noku-underminwa. Kanti kujongelwa phantsi umuntu ophethe isikhafuthini. There's a rearrangement that God is doing. Abangaphambi babekwa ngasemva, abangasemva babekwa ngaphambili. There's a rearrangement. Khona izinto ezingamanga ngendawo zazo. Mandiyithethe le nto naphaka wena iba lihlazo uba i-bathroom ingasekitchen namakasata phaya izinto kumele uba zibe ngeendawo zazo. Break out of the shell. Bathandekayo, likhona ixesha lokufihlwa kodwa likhona ixesha lokuvezwa. Ndicela ungafuni uvezwa ngexesha lokufihlwa kodwa ungafuni ufihlwa ngexesha lokuvezwa. Understand and season. Ngoba ithi iBhayibhile wakhe wafihlwa uMoses ngumamakhe. So when she could no longer hide him, wamveza. Ngoba likhona ixesha lofihlwa kodwa likhona ixesha lovezwa. Xa lifikile ixesha lovezwa ungafuni ufihlwa. Ndizothi sikhangele eso sikhafuthini silambile. I'm looking for what God has placed in you. As we are praying, let's tell about this. I'm going to tell us time to say this. Oh God. Oh God. Break out from that shell. I want to break out from the shell. Isivile manje izinto uThixo azithethileyo apha. Omnye uthi umfundisi ndimlo. Uyaziyo uba ndibizelwe ntoni kodwa ndisabaleka. Bless you.
bless you. Bless you, see. Namakasaya. Handalabasakataya. Enamasaya.